Eyang duduk sini dulu sambil nyabut rumput. Eyang tuh ngadu pilek, jadi pengen cari itu, cari panas-panas biar gitu punggungnya itu enak. lagi pilek lagi pilek batuk, ketularan cucu sambil cari panas, sambil cari panas. Habis ini yang mau ini, tadi dapat berita kalau ada yang meninggal. Nanti Eyang mau layat dulu sama ibu sebelah depan rumah itu. Nggak tahu nanti Eyang lama po sebentar layatnya, karena Eyang badannya nggak enak. Lama apa sebentar. Panas begini tapi Eyang tuh nggak keringat loh. Panas tapi nggak keringat, nggak keluar keringatnya kayak biasanya. Itu kalau bersihin kayak kebun kayak gini tuh kan keringat itu kan ngocor. Ini sudah dari tadi tuh nggak keringat sama sekali, nggak keringat. Mungkin karena nggak sehat, ini namanya juga nggak sehat, jadi ya nggak keringat. Nanti yang tuh rencanamu cuma bikin lauk yang simple. Kalau sempat masak cuma mau bikin sup sama ini, bikin sup sama goreng ayam. Kalau sempat, kalau nggak sempat ya anak-anak biar makan di mana, kan dia masih itu, masih pada keluar, masih kuliah. Yang satunya nanti pulang jam 1 apa jam setengah 2 apa gitu ulangan. Tapi kalau masih sempat yang masak dulu buat cucu, baru layat. Ini mbak sayur yang biasanya langganannya yang tuh juga kayak kelihatannya sakit tuh, sudah 3 hari nggak datang. Nggak tahu ketularan itu mbak sayur apa cucu saya, soalnya mbak sayur juga batuk pilek. Tapi kan saya nggak deket-deket, ketemuan jarak 2 meter toh. Nggak tahu ketularan mbak sayur apa ketularan cucu saya, nggak ngerti. Ini kok tiba-tiba yang pilek, tiba-tiba yang pilek, nggak tahu ketularan nggak siapa ini. Kelihatannya yang mau sudah aja, kelihatannya yang mau sudah dulu kayaknya husa-husa gimana yangnya tuh, kayaknya husa-husa, napasnya sengal-sengal. Namanya orang tua pilek, napasnya kayaknya nyengal-nyengal gitu. Ya udahlah, tak duduk dulu.
Aduh, yang ikut pulang dari jalan langsung itu duduk di situ cabut rumput, malah hosah ya. Selamat pagi, assalamualaikum, shalom. Pagi ini Eyang tuh habis jalan pagi, terus habis jalan tuh duduk di situ cabut rumput, hosah. Eyang pilek, ketularan cucuku pilek, terus ganti spray, kok siangnya langsung pilek Eyangnya, memang cucuku tuh pilek. Terus Eyangnya ganti spray, siangnya langsung ini ya, hidung yang sebelah ini kok sudah gatel berair. Waduh, ini pilek yang ternyata bener yang pilek. Jadi badannya tuh nggak enak, badannya sakit greges itu, padahal udah minum obat, minum vitamin, tapi namanya udah kena ya udah toh. Kalau udah kena itu yuk nggak langsung sembuh. Mana ini ada seripah, tetangga ada yang meninggal, anak masih muda itu 32 tahun, masih muda, nggak tahu sakit apa belum nanya. Saya mau layat dulu, tidak tahu nanti masa enggak, Eyangnya nggak ngerti. Pokoknya nanti habis layat baru Eyang ini lagi. Tak melayat dulu, itu yang nyuci itu sana tuh, yang nyuci sana tuh, nyuci sambil kayak biasa lah, yang kalau kerja itu disambi gitu. Nanti yang masak apa enggak tahu, pokoknya yang mau layat dulu. Layat dulu ya, melayat dulu, tapi nggak lama, sebentar, nggak lama, soalnya yang juga lagi nggak enak badan, jadi nggak usah lama-lama. Sebelum layat Eyang ini dulu, Eyang masakin buat cucu cuma yang simple, ngesop sama goreng ayam. Suaranya Eyang udah hilang nih. Sayurnya udah mateng, ayamnya udah mateng tuh, ayamnya dicocok tuh. Sayang, pulang layat tetangga, panasnya minta ampun, mau hujan apa bagaimana, ini panas sekali. Ya mungkin karena yang jarang keluar siang, jadi mungkin ya memang di hari gitu panasnya apa ya, panas sekali, panasnya minta ampun. Yang mau lanjut kerja ini ceritanya, yang mau lanjut kerja. Untung tadi tuh Eyang tuh sudah masak waktu mau layat itu. Ada tetangga kan gini, Bu nanti sama-sama aja. Ya udah, Eyang juga belum siap. Eyang tak ninggalin cucuku masakan dulu baru nanti berangkat. Tadi kan bilangnya jam 3 ngubur itu pemakaman. Ternyata dipercepat jadi jam 1. Karena kalau jam 3 juga hujan toh. Dipercepat jam 1. Ya udah, yang kelihatannya duduk duduk di ibunya yang meninggal itu. Kebetulan ibunya yang meninggal itu dulu langganan belanjaan. Jadi kayak udah kenal deket gitu. Suka nganter beras, nganter gula, nganter kayak gitu dulu waktu yang masih baru. Waktu yang baru datang dari Papua kan belum banyak kenal tuh. Jadi dia kalau belanjainnya itu tadi beras, gula, minyak, pokoknya segala macam sayuran, tinggal yang telepon gitu udah diantar. Jadi sudah kayak temen gitu lah, sudah kayak temen. Untuk yang meninggal itu dulu waktu masih kecil kok, waktu meninggal itu dulu masih kecil,
Kan sekarang dia umurnya 32, sedangkan yang tinggal di sini hampir 25 tahun. Itu 7 tahun 6 tahunan gitu anak itu, 7-6 tahunan. Anaknya cakep sekali, laki-laki, anaknya cakep, nggak taunya nggak panjang umur. Kelihatan tabrakan Oknamo 4 hari. Ya udah waktunya gitu aja, sudah waktunya, daripada nanti kok ini malah panjang dengan udah waktunya. Waduh, hujan tiba-tiba. Nggak jadi lanjut kerja sayang, nggak jadi lanjut kerja, mau jemurin nggak jadi, hujan. Yang mau masuk aja takut kalau hujan angin begini takut ya. Ini hujannya kayak hujan batu, lepok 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 gitu. Hujan batu kayak hujan angin, anginnya udah nggak tadi otot tanah angin. Yang mau tidur aja takut sendirian, tutupan pintu, tutupan gorden, tidur. Terima kasih ya sayang, yang masih setia sama Eyang, yang doain kamu sehat, rezekimu melimpah, keluargamu bahagia, Tuhan berkati. Tolong di subscribe ya, jangan lupa di share temen-temennya. Terima kasih, selamat sore.